very peaceful, democratic o. Abo chwng blockade khlainani chini siddhanto. Oboni twiwino tabuk chini sub divisional level, regional level, primary grassroot level jora tabuk chwng malai tongo ebong chini kormirokbo nogo nogo thangwi prochar khlaio ebong kwrwngtham jagao tai railway bai kwrwngbrwi a jagarogo kaham khlai chwng heavy gathering ni bagwi chwng step nakha ebong abo chwng fulfill bo wngnai hinwi nugwi tongkha. Boni bagwino khub comfortably kuno violence kwrwi twi jodi sorkarni pokho borok jodi arrest terrest khlai nana rokom jodi apply khlai khlai ulo gondogol ongkhlai borok daitto mananai. Kintu chwng ba santi twino 6ta hoite 6ta sarik 12 hours pura kwrwngbrwio kuno oro excluded agenda rok ongya ongkhlai bo bondono ma tongnai. Abo jodi government torof hoite jur jobosti kisa application apply khlai khlai aboni daitto borok nanai. Ongya khlai as regional oldest party hisapo chwng chini je culture kaham khlai santi twi meaningfully chwng lama kasonani abo chwng step nakha ebong 100% success wngnai hinwi chwng nugwi tongo. Ebong chini samung tangnairokbo khub bwkhano borok joyfully abo borok khlai tongo. Ebong response every day, every hour, every minute o borok kintu flowing wngwi tongo tabuk. Boni bagwi chwng saya, kintu chwng je tabuk khobor mamani je khub peacefully chini je porompora je culture abo chwng narwk mannai. Jodi kuno jaga borok ordek mordek romkha, abo tei netritto no romkha wngkhlai, chwng kwrwi wngkhlai jodi gondogol wngkha wngkhlai, aboni daitto prosasonni Home Department ni daitto wngnai bo. Abo chwng sanani muchungo, kintu as a president and executive ni chini je tongnai, chini jotono mot chwng wngkha je abo khub ekta grand success wngnai hinwi chwng nugwi tongo. Chini single point, single demand je Citizenship Bill amendment khlai muchungmani abo borok abrogate ma khlainai, bo borok withdraw ma khlainai nango. Kuno rokom bo parliament introduce khlaiwi abo pass khlainani wngkha wngkhlai Tripura o bobotwi turning wngnai je chwng je original indigenous borok rokno je rinani nangmani abo bo rimai kho borok. Tai waisa yang prai 25-26 lokho borok rokno oro citizenship riwi nini ani chini indigenous borok ni chini je right chini manthai no borok deny khlainani abo kuno desh bidesh rokni bo abo chini pokkhe borok rai rio ebong India government jodi u lama twi thang khlai Supreme Court tongo, Supreme Court jodi favorable khlainani chwng asa khlaio, aro bo bichar mai wngkhlai, chwng international ma thangnai. Tamo chini onnai, tam bagwi nang 30-40 bosor swkang Bangladesh ni prai 30 lokho borok oro phaiwi chwngno totra sebwi chwngno minority khlaiwi joto chini right no tam bagwi nanani sobo borokno dake khabo. Sobo ubo lama borok phwrwngwi waisa bai oro flow wngwi office kachari jotono borok dokhol khlaikha. Oboni job ri maya kho ebong chini Bir Bikram Raja rok Tripura no India bai jogajog khlai rimani abo de dus wngkha, kiba aboni palta de borok chwngno tabok, o tabok chini totra sepmani. Je boini bwsarok phainai no se nwng citizenship rinai, chwngle abo citizenship to abo kwrwi chini oro. Chwngle manglak. 4-5 bosor bo hai 20 koti, oh, sorry, 20 lokho PRCT bo rikha bo. Chwng tribal rok kwbangma tabuk bo PRCT se kwrwi. tongkho tabukbo. Abo bobotwi ain, obo tei democratic, democracy ain chwng buchi mayakho. Boni bagwi chini je tabuk harsh kaisa je chwng program namani, it is an example. Abolai tai onek rokom ekta bwkha nangmani andolon bo phaimano, jeta chwng control khlai maya wngnai. Obo twi rok bo tabuk onek jaga chini borok rok uansuk tongo. Abono chwng tini jora abo chini bwkhao confidence wngo. Ruling ba borok chesta khlainai no, borokni daitto bo. Je chwngno bahai banchal khlainani, borok chwngno notice rok rikha, chithi rok rikha, prosecution rok ma khlaijaknai chwng, chwng saka obo bo normal. Onek din chwng jail o thangyakho, jail o thangnani bo muchungwi tongkha chwng, jail o thangnani bagwi ok khuijagwi tongkha chwng. Onek din police bai borok chwngno bunani muchungmani, aro sujuk borok mannai, muchung khlai borok bukha ta, borok bo bua bai warlai bwle tabuk chwngno bunani aswk tongthokjaknai borok. Abo bo borok prostuti nai tongo chwng sio, khlai thung, chwng bono joyfully accept ma khlainai. Kintu boni binimoy bobotwi bo repercussion wngnai in future, they will not be able to stand to face or confront such situation. Abo chwng apprehend khlai tongo. Boni bagwi borok chwngno romnani, prosecution khlainani, case khlainani, borok joto kichu khlainai. Abo borokni daitto ma khlainai. Chini daitto chwngbo romjagwi thangnai. Kintu romjak pai ulo chini loge romjak ya kwbangma tongnai. Borok bo bwtwi gondogol wngnai, bo police rok daitto nanai bo. Rail blockage oro Khamting bai nini, tamo hinmani jagani bumung, Rupini Para bumung, abo gan, arono railway kwrwngsa chwng block khlainai, tai road block le oko Khamting o kaisa, Hejamara o kaisa, Ambasani Raipasa o kaisa, o kwrwng tam ma khlainai chwng.